Hello everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 10 of The Gifted Graduation. I have just watched episode 9 and I'm watching this one now in the hopes of getting some answers, but 90% chance I'll be left with more questions by the end of this. I just know it. The ending to the last episode has me so confused. Who can we trust in all of this? Honestly, I feel like some people are getting played, not just Pang, but I mean Mr. Pom. I think he must be getting played. He must have been brainwashed, and by brainwashed I mean like potential brainwashed, coerced. I've been a believer in Mr. Pom ever since he like rediscovered his own memories, and like that's when I really started to like him as a character, because before that I was like just so which I am quite like now. I don't really know where to stand with him, but I think because he works so closely with the director all the time, the director must have done something to him to make him do all this stuff that he would not do. Mr. Pom wouldn't do this stuff, surely. The director has now become the head of the ministry somehow, which I don't understand, that's for sure. They've got the viruses. I don't know what they're intending to do with them. I don't think he's intending to do anything with them, because I think he just wants them so that he can, like, I don't know, throw them away or just to have them somewhere, because I don't think he intends to use them on the students, because what he wants is a gifted world, right? But his dream and vision was very confusing. Like in the flashback episode, he said how he wanted a gifted program and he wanted to make a better world, and then the ministry kind of delayed that. So has he really been playing the long game here with the ministry? I don't know. This whole feud with the ministry is so confusing to me. I want to know how the director has become the minister now. I must have missed something there because I don't get it. I also really need to know Shannon's part of it, because he dropped Turd and Grace off to the dodgy outhouse where Mr. Pom is. I have a feeling that maybe Bang told him to take them there, because he had a conversation with Bang that we haven't seen, so maybe Bang let him in on the plan and told him to help in that way. Or he's working with Mr. Pom and the director. God knows why though, because they got rid of his memories for years. You would think that he doesn't forgive them. Oh gosh, I don't know, so many double crossing. The gang all seems to be like back together, or you know, the majority of it. They all looked quite happy for Bang after everything that happened, even though they weren't involved. Which, I mean, I was just happy to see them all being friendly again, but I didn't really think of how that was quite weird, because they weren't involved and they were all like happy for him. It was actually quite strange. And now, because things have gone wrong, they'll probably go back to blaming him again, but they, you know, they weren't involved. They chose to stay out of it. Gosh, I have to see what is happening. And the director mentioned stuff about his past, so I really hope we get more answers as to what actually happened in the past, because apparently we all misunderstood it. Really? After 25 years you don't know him. แล้วท่านล่ะท่านอยากจะเห็นโครงการประสบความสำเร็จด้วยดีหรือว่าท่านจะต่อสู้กับผมไปจนวาระสุดท้าย I hate how confident he is in his own ability. He's just arrogant. อะไรอะแปงในรัฐมนตรีบอกว่าจะไม่แถลงไงจึงมีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะพลิกโฉมระบบการศึกษาให้ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดที่เราจะนำโครงการดังกล่าวนั้นมาใช้กับนักเรียน The program has caused so many problems in one school. Nationwide would be chaos. เพื่อที่จะคัดเลือกเข้าสู่โครงการ Gifted School ฤทธาวิทยาคมจะเป็นผู้ดำเนินการจัดสอบและรับผิดชอบโครงการนี้ทั้งหมดไอ้แป้ง Oh god, what's he gonna do? Just storm in there and have a go at him? เขาสั่งให้ครูพาเธอไปรอที่ห้องทำงาน แต่ผม Oh. ต้องการพบผอ.เดี๋ยวนี้ Ah, he's already got to her. ว่าผอ.เขาสั่งให้ครูพาเธอไปรอที่ห้องทำงานนี่ครูปอมของพวกเธอแย่งไวรัสไปได้แล้วนะและผอ.สุพจน์กำลังใช้ไวรัสที่มีอยู่ในมือมาบังคับให้กระทรวงทำตามที่เขาต้องการเขาต้องขอบคุณเธอนะปวเรศ Don't say it like that. ช่วยให้ความทะเยอทะยานของเขาเป็นจริงขึ้นมาได้ สรุปก็คือมึงรวมหัวกับผอ.หลอกใช้เด็กเหรอวะ Oh, he wasn't in on it. กูว่ามึงกลับไปก่อนเถอะวะและอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้อีกเลย You haven't seen each other for years and that's the first thing you say? Yeah. Oh my god. ไปก่อน นี่มึงจะให้กูจับมึงส่งผอ.ให้ได้เลยใช่ไหมวะก็ดิวะ
กันไปว่ามึงจะเป็นขี้ข้าพอไปตลอด ว่าถ้าที่ผ่านมาคุณจะไม่อยู่ข้างผมอะแต่นี่ครูช่วยผอทำสิ่งเลวร้ายแบบนี้ได้ยังไงอะ ครูขอโทษ ครูไม่ต้องขอโทษผมหรอกถ้าครูมั่นใจว่าสิ่งที่ครูทำอยู่มันถูกต้อง I feel like it should be occurring to Bang that the director could have used it on Mr. Plum. Emotions are heightened right now, and I guess he can't think straight, but considering he just ran into Darin and he's already used it on her, likelihood is he has used it on Mr. Plum too. ยอมให้กับความไม่ถูกต้อง แล้วชีวิตผมจะเป็นอิสระงั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่ครูพยายามจะสอนผมจริงๆเหรอ ครูรู้นะว่าเธอไม่อยากฟังนะแต่ใช่ในฐานะครูนี่คือสิ่งที่ครูอยากจะสอนเธอ I really have to believe that this isn't Mr. Plum speaking. ไม่อยากที่จะเป็นศัตรูกับคุณหรอกนะ เมื่อเราสองคนร่วมมือกัน ผลลัพธ์ที่ได้มันยอดเยี่ยมขนาดไหน He didn't have all the information here. I'd hardly say you work ทั้งที่ผอ together. เป็นคนพูดกับผมเอง ว่าทางกระทรวงทำอะไรกับผอบ้างผอกลับทำแบบกระทรวงซะเองอะ ดูเหมือนว่าคุณ จะยังเข้าใจเรื่องราวในอดีตของผมไม่ดีพอนะ Then you gave a terrible explanation. ตกลงคุณจะเลือกอะไร เพราะผมต้องการให้ชีวิตของคนรุ่นต่อไป ดีกว่าชีวิตของคนรุ่นผม ในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองเพื่อให้เขาหลุดพ้นจากการถูกควบคุม Would you say that you fulfilled this? การกดขี่อิสรภาพของพวกเขา เอาผมไปฆ่าเลย เพราะผมไม่ยอม ถ้าไม่มีผมทั้งคน ท่านก็ไม่มีทางพัฒนาคาร์ดกิฟต์สำเร็จหรอก Are you joking? He left the story off at such a vital part. This is where everything changed. Oh. คุณพูดถูก พวกเรายังต้องการคุณอยู่ จะให้คุณมาต่อรองได้หรอกนะความจริง ถ้าคุณแบ่งเวลาที่หมดแต่คิดถึงอุดมการณ์บ้าๆของคุณ ไปพัฒนาศักยภาพด้านพลัง คุณก็คงไม่โดนกระทำแบบนี้หรอก ผมไม่มีวันตกลงทำอะไรให้กระทรวง I'm gonna slap him. Punch instead. Okay. Wow. I did not expect him to be the kind of man that would actually get his own hands dirty. จึงได้ทำทุกวิถีทาง Oh. เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น ชีวิตคุณควรได้สิ่งดีๆกว่านี้นะสุพจน์ แต่ผมไม่เข้าใจจริงๆ แล้วคุณมีเหตุผลอะไร ที่ยอมให้ตัวเองเป็นแบบนี้ I like the director as he is right now. Before whatever happens, happens. เมื่อไหร่ที่ผู้ใหญ่พวกคุณหมดไปจากประเทศ เมื่อนั้นผมจะเปลี่ยน He's ใจ very strong-willed. I could not put up with being tortured. หลายคนเข้าใจว่าปัจจัยสำคัญที่จะวัดผลแพ้ชนะในการต่อสู้ คือแสนยานุภาพและพละกำลัง Oh, that was a spoon. เวลาต่างหากที่เป็นปัจจัยสำคัญ ก็เพราะเวลาอยู่ข้างผม ยังไม่ตายเหรอ ใช่ กูยังไม่ตาย มึงเข้าใจผิดเอง What? He's alive? I have a feeling I'm not going to be happy about that though. Oh my god, what? Does this mean that he is a person in the present day that we know? We know he got a job at the ministry. So did he fall under their scheme? Like he changed his point of view while he was working with them, so he faked his own death? Get the director on side? โครงการคัดกิฟต์แต่กูไม่ยอม กูรู้ เพราะมึงไม่ยอมนี่แหละ พิเชษมันเลยมืดแปดด้าน ทำอะไรต่อไม่ได้ สุดท้ายกระทรวงก็เลยต้องสั่งยุติโครงการ But what part do you play? ข้อเสนอที่กูจะเป็นคนพัฒนาโครงการคลาสกิฟต์นะสิ ไม่ว่าพิเชษหรือว่าใครหน้าไหนในกระทรวง ก็จะมาลวงลูกกูไม่ได้ หมายความว่าไงวะ จริง ๆ ตอนนี้กูว่ามึงน่าจะดีใจกับกูมากกว่านะ Wait! No, that can't be right, right? Is he the director? This might be the stupidest thing I've ever said. But is he the director? Is he Supot or Supot? I feel like I say his name wrong, don't I? It's Supot. Is he Supot and he's not actually? No, because he's gifted. Yeah, no. He we've seen him use his potential. Forget กูจะเปลี่ that. ยน That แปล was งประเทศ stupid. จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย วันนั้นที่มึงไปหากูที่บ้านน่ะที่มึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกูตกลงมันยังไงกันแน่วะ มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนกูเองแหละแต่พอทุกอย่างถึงทางตันเนี่ย โอกาสมันจะได้ตกที่กูนะ ยอมให้ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องชั่วร้ายพวกนี้เหรอ What a terrible friend. Oh. แต่มึงก็รู้อยู่แก่ใจว่าทั้งหมดเป็นผลงานของกู กูขอสั่งให้มึงหยุด Doesn't work. Won't work. Why won't it work?
นี่มึงไม่ได้เข้าใจที่กูพูดเลยใช่ไหม I kind of don't. ว่าไม่มีอะไรหยุดกูได้หรอก Why? กูยังไม่ยอม How? หยุดเลย You're not. You แล้ว don't มึงเป็น even ใคร have powers, do ทำไมกู you? ต้องหยุดให้มึงด้วย Because he ordered it. มันแค่ถึงเวลาที่มึงต้องนึกให้ออกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มึงทำอะไรได้แค่ไหน I'm so confused. I'm seriously questioning which one of them is support right now. มึงจะใช้พลังพิเศษกับกูได้ยังไง ในเมื่อมึงไม่เคยมี What? What? How did he never have one? มึงจำได้ไหมว่ามึงเคยบอกกับกูว่า มึงเบื่อชีวิตที่แสนธรรมดาของตัวเองเต็มทีแล้ว แล้วตอนนั้นกูก็บอกกับมึงว่าทำไมมึงไม่ลืมไปซะล่ะ แล้วก็ลองเป็นคนพิเศษแบบกูแทน He is the director. Oh my god! What? What? Who is this guy then? What? So is the director's first name Yoon? He told the story from a completely different point of view. Of course Bang wasn't supposed... Oh my god! Oh my god! I'm kind of proud for recognizing that actually though, but what? What? The fact that he was alive was a shock enough. That is support! Take to one is support! How has this occurred? So it wasn't even him that had the whole scheme, he conceptualized the idea. He was the one doing all the stuff, but he used his potential on him. Oh, it must have been like a placebo and he was just pretending to go along with what he said. Why would he pretend to comply with stupid stuff that he asked of him? Oh, I knew I liked him though. I've been struggling to not like him because it's the director, but it's not the director. And now this guy is going to be tragic. Oh my god, I'm actually like pissed off and shook all in one. Since then, you believed wholeheartedly that you were me. So he believed he was Supot. So did Supot like pretend he was someone else, like completely change his name after making him forget about who he once was? This is a mind และตั้งแต่ fuck. วันนั้น มึงก็เชื่ออย่างสุดหัวใจเลยว่ามึงคือกู จะมีคนมาขอพบพันโทพิเชษฐ์รบกวนพาเขาไปพบด้วย He got there first. Oh my god. You มึงเป็นคนดีนะ arsehole. ดีจริง Too good. ๆ มีอุดมการณ์ มีความมุ่งมั่น Idealistic, I'm beginning to hate that word. I feel so bad for this We'll keep it man, alone. whoever he is. เรื่องมันผ่านมาแล้ว Stop whining. Are you joking? Stop whining. และมึงเองก็ช่วยกูได้นะ Hang on a second. So, wait a minute. What about Nate? Whose girlfriend was she? Because it looked like the real Supot was jealous over their relationship because it looked like he liked Nate. What did Nate play in all of this? Like, did she start dating him after he became Supot, so she just thought that was his name? Or was she dating him first and then he erased her memory to date him? I don't like this show anymore. มึงยังมีหน้ามาขอให้กูช่วยอีกเหรอ อยากเปลี่ยนแปลงสังคมอยู่ไหมล่ะ And the director in present day said he has no one to apologise to. And I'm assuming that he's going to be killed because he won't go along with this. So he's saying that he doesn't have to apologise for anything he's done. I can't believe I even doubted that he might be a good guy. You know, I doubted that he was a good guy because this guy is a good guy. I can't beat myself up about that. This guy is actually good. คนอย่างมึงอ่ะ ต่อให้เปลี่ยนแปลงสังคมได้ ก็ทำให้สังคมเป็นเฮี้ยขึ้นเท่านั้นแหละ กูหลอกให้มึงเป็นกูมาได้ตั้งหลายปี กูยังทำได้เลย For years? ใจแค่ให้มึงเป็น You've kept up a lie for ทำไมกูจะ years. ทำไม่ได้ กูจะทำลายมึงจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่ง You will be dead in 2 seconds. ถ้าความตายเป็นสิ่งเดียวที่จะหยุดมึงได้ทำไมมึงไม่ตายในตอนนี้เลยล่ะ Oh my god, does he kill himself? The heart! He tells him to kill himself! Does he actually kill himself with a spoon? I don't think I can watch that. No. I'm really upset over that one. He endured so much. He spent like over 15 days in there being tortured just to end up killing himself under Supot's order. His whole life, well, not his whole life, but the past few years of his life have been a complete and utter lie. He was living his life as someone else.
I cannot believe this. จัดการให้เรียบร้อยด้วย Take care of what? The body? Supot. Oh, it's not through touchy anymore. Brilliant. I did actually think the other guy doesn't look like Supot at all. And seeing the picture of him there, he definitely he has a much more similar skin tone than the other guy. I guess based on that logic, should have seen it coming. He looks more like Supot. I just didn't think about them being bang on with the casting. แม้กระทรวงจะมอบอำนาจให้คุณพัฒนาโครงการก็จริง แต่คุณก็อย่าลืมนะว่าเรายังมีไวรัสที่จะใช้ทำลายคุณได้ทุกเมื่อ คุณมีเวลา 20 ปี พัฒนาคลาสคริปต์ให้ได้ตามที่ตกลงไปก็แล้วกัน 30 ปี You made a deal of that longevity. และอีกนี้คุณเข้าใจเรื่องราวต่างๆ แล้วใช่ไหมล่ะ เรียนรู้ Join you? You have to be fucking joking. ว่าทำไมคุณถึงไม่ควรที่จะสู้กับผม ไม่มีวันที่จะชนะผมหรอก He made someone else go through all the pain and suffering he didn't want to go through to win. ทำไมคุณไม่มาเรียนรู้จากผมแทนล่ะ คุณน่ะเป็นคนที่มีอนาคตนะเปาเรศ You think anyone should aspire to be like you? How conceited are you? คุณก็จะรู้ว่า มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณจะปฏิเสธ เหตุผลน่ะเหรอ You disgust me. คือไม่ว่ายังไงก็ตามผมจะไม่ยอมเป็นพูดเดียวกับพอเด็ดขาด She's so proud. คุณกำลังใช้อารมณ์มากกว่า แต่มันก็ไม่ได้ผิดคาดอะไร Some people have them, ให้ผมมั่น okay? ใจว่ามันหมดหวังแล้วจริง Right, whatever. อ๋ออะมันส่งผลเสียต่อเด็กแค่ไหน แล้วพอก็ไม่แก้ปัญหา แต่กลับจะขยายให้มันไปสู่ระดับประเทศอย่างนี้นะ ๆ ทั้งที่ตอนแรก สังคมยังต่อต้านและหวาดกลัว มีเด็กเก่งอีกมากมายแค่ไหน ที่ไม่ได้รับโอกาสที่จะได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เหมาะสม If the proper way of developing potentials is your way, then I'd rather not have anything. ทั้งที่ผมเสนอหนทางที่ดีให้ แต่คุณกลับเลือกให้ผมลงโทษคุณแทน No, why is there Shannon is honestly a meme in this whole scene. ว่าผมจะใช้วิธีเดิมกับคุณ The virus? ในเมื่อคุณไม่เรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง He ผมก็จะใช้ actually mix is ตัวเอง gonna กับคุณ use it. It better be the false version. No, no, no. Oh! Oh! Wait. นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ ขอโทษครับพอ Please. Oh my god! Wait, but what does this mean? Does this mean that he was complying with the director all this time? Oh, I don't have the energy to hate you right now, Mr. Pom. กูจะลบความทรงจำพอ อะไรนะ This episode is really good, but it's making me angry and scared. ในที่สุด มึงก็ตัดสินใจได้สักทีนะ กูควรจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว แต่กูไม่กล้า ถึงมันจะสายเกินไป No, no, no. He had the virus. It went under his foot. No, no, no. No, he is not about to inject Mr. Pom. I swear to God, I swear to God, I swear to God, no. กูจะทำในสิ่งที่ถูก No! What the hell? Why? นี่มึงทำแบบนี้กับกูทำไมวะเนี่ย กูก็อยากถามมึงเหมือนกัน ว่าตอนนั้นน่ะ มึงก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอว่ากูก็ไม่มีทางเลือกนี่ ไม่มีทางเลือกเชี่ยเลยวะ Just don't tell me you're on the director's side in this. ทีนี้มึงลองคิดดูดีๆนะ ว่าชีวิตใครบัดซบกว่ากัน มึงหรือว่ากู ชีวิตมึงก็ยังมีอิสระนี่ อิสระเหรอแต่นะว่าพี่โกรธครูปอมอ่ะ แต่พี่ต้องเลือกแก้แค้นด้วยวิธีแบบนี้เหรอทำไมแล้วบอกว่าตัวนี้แท้จริงของเราคือใคร พี่เคยสู้เพื่อความถูกต้อง แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แต่มันผ่านไปนานมากแล้ว But you look so proud of him. ความถูกต้องมันคืออะไร The director was there when he did it to you. He told him to do it to you. Oh God. ขอบใจมากนะชานนท์ คุณช่วยผมได้เยอะจริงๆ คุณไม่แปลกใจบ้างหรือเปล่าวะเรศว่าอยู่ๆทำไมชานนท์เอาข้อมูลไวรัสไปให้กับธนากร So he has been working with the director all this time. So the director was in on the anti-gifted stuff. ผมอยากให้คุณทบทวนดูดีๆ ที่ทำให้ผมได้รับชัยชนะในวันนี้ He had his fingers in so many pies. ผมคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ผมบอกให้ชานนท์เอาข้อมูลไวรัสไปบอกธนากร สั่งให้ธนากร
ทำในสิ่งที่เขาไม่มีวันกล้าทำ It wasn't actually corn. He was gonna tell Bang as soon as he found it. I hate this episode. I hate this episode. การชี้นำของผมทั้งสิ้นทั้งหมดก็เพื่อจะทำให้ผมมีวันนี้ยังไง นี่มันจะมากเกินไปแล้วจริงๆอะ The very start was too far. หลังจากนี้ผมทำอะไรผมยอมมันแล้วครับพอครับได้โปรดครับ อย่าทำอะไรเด็กคนนี้เลยนะครับ Oh God, Tom. Oh, bless him for trying. แปลงหนีไปบอมมึงก็รู้ดิว่ายิ่งมึงใช้ศักยภาพมากเท่าไหร่ไวรัสก็ยิ่งลามเท่านั้น Yeah, well, he's doing it for the greater good, like you once would have. ผมผิดหวังกับตัวคุณจริงๆแล้วนะ This is the proudest I've ever been of him. เพราะผมอยากจะแค่แก้แค้นเพื่อนของผมเท่านั้น ตอนนี้ผมได้แก้แค้นมันสมใจแล้ว หลังจากเนี้ยก็ไม่ใช่เรื่องของผมอีกต่อไปแล้ว Yeah, unless he convinces you otherwise. ไปบอกเจ้าหน้าที่ข้างนอก ให้จับตัวปาวเรศมาให้ผม เจอตัวแล้วครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่อนแอ ศักยภาพมันก็จะด้อยลง ถอยออกไป Oh my รีบตาม God. ไปเร็ว No. Oh my goodness, they're still there. Who the hell? เจอกันจนได้นะ I don't know what that means, her potential is though. I've got absolutely no idea. โอ้ยอะไรวะเนี่ย แปลว่าแกมีพลังพิเศษที่สามารถทำความร้อนได้ แล้วแกก็ไปทำน้ำร้อนลวกใส่ปากพี่วินเซิร์ฟเนี่ย แม่งไม่มีข้อดีเลย แม่งคือหายนะชัดๆอ่ะ It's not a very good one. Especially when you live in a hot country. That's terrible. ไข่ในตู้ฟักอ่ะ แกก็ไปใช้พลังของแกอ่ะช่วยไข่ของพี่เขาเลย The egg thing is a very interesting part of it. พวกเธอสองคนต้องไปตามหาคนคนหนึ่ง หมายความว่าไง She woke them up. ผู้หญิงคนแรกที่ติดไวรัสแบบเดียวกับพวกเรา Nate, she's still alive. That episode had me going through it. I can honestly say it's one of the best episodes of television I've ever watched. Definitely my favourite of this show. Both series. When the episode started, pretty much, and as soon as it was Shannon, Pom, the director, and Bang in that room, I knew it was going to be a good episode because my favourite episode prior to this one, I think, is the one when we got the backstory with Pom and Shannon. I obviously didn't expect it to take all those twists and turns, but I thought this is a room with a lot of my favourite characters. Or the characters I have soft spots for. Like, I love the students, but there's something about the Shannon and Pom backstory that really hit me, and it was my favourite part of the first series, I'd say. Like the final 3 episodes in that show when Mr. Pom's potential came about, that was like my favourite. So this episode, oh my god. I don't even want to talk about the fact that Supot was Tatum Wan instead of the other guy. Honestly, did anyone see that coming prior to this episode? Like, I called it just before it happened. I thought it was the most stupid thing I'd ever said, but it was right somehow. If anyone saw that coming in episode 8, praise to you. I can't believe it. He fully tricked someone into living a different life and he doesn't feel any remorse for it whatsoever. Honestly, he needs to take a test. He could be classified as a psychopath. He ordered him to kill himself as well, pretty much. So I take it Pom wasn't being persuaded to follow Supot's orders. He just was. He was being his lackey. He was being what Shannon told him he was. He was adhering to his every word. To protect himself, I'm guessing then. I guess he was acting like his dog as a means to protect himself. But at the end of the day, he truly cares about the students more than Supot ever did or does. He was a good teacher. Well, he is a good teacher. He's not dead, right? Like, he's gained my respect a lot after that. And funny how the director was like, I've never been so disappointed in you. Literally proudest moment for Mr. Pom right there. He got injected with the virus
knew using it could make it worse, but he still made an attempt to erase his memories. Didn't work out, but at least he let Bang get away, even though it's for a short time. He tried his best for the students because he knows this is wrong, and I guess he was standing there looking so shocked because he was sickened by what he was hearing, I guess, and that he was following this man who had done all this awful stuff, and he's been helping him all this time. He probably hated himself for that. Channon wanted revenge on Pom so badly he teamed up with the director. I get wanting revenge, but you wouldn't team up with the person who aided him. It was the director's fault, wasn't it? Like, Pom made the choice, Pom turned him in, but the director was the one that made Pom do the stuff that they were getting framed for. Channon was saying to Pom how bad the director was, and then he ended up siding with him himself, all in the name of revenge. Ugh. But Channon looked proud of Bang. I don't get it. I don't get it. Honestly, I feel like I just want to cry. Again, I just want to cry over this episode. God, I hope they win in the end. There's 3 episodes left. The director can't win. I'm also getting worried. I really hope this won't happen. This is just worst case scenario coming in because you never know what the show is going to throw. I really hope that Bang doesn't turn into the director. I could see the show having an open ending, which I hate, but I'm kind of embracing myself for it because it's a hard show to raffle loose ends up, I think. And considering how they ended the first series without intending to make a season 2, that was an open ending. So I reckon this will have an open ending. So I'm mentally prepared for it, even though I know I'll hate it. But I really hope they don't make Bang a villain and like make him the next director, because I feel like that's never been who Bang is. Bang has broken so much trust and friendships because he wants to do the right thing. I would hate if they made him a new Supot. But they really have to take him down, and they're getting further and further away from it every episode. There's 3 left now. How are they going to do it? They didn't show Bang in the preview, did they? But next episode, it looks like Grace, Time and Turd are going to be the key players here. Yeah, no Bang in the preview. It looks like Grace, Time and Turd are going to find Nate, so hopefully they can get some answers out of her. I don't really know what, but I hope they come through. I really want to watch other people's reactions to this episode. I want to see other people's reactions to this so badly, but I will hold off until I finish the show because I don't want to like influence what I think. But God, that was such a good episode. I hated it, but I loved it at the same time. So good, so bad. The director disgusts me. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 10 of The Gifted Graduation. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted and The Gifted Graduation, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 11. Bye!